Beh. Ma sai, ci n'è a casa cioccolata ancora? Sì, ancora c'è. Su per giù quant'è? Ce lo so. Le devo contare, ciao. E mi fai sapere, va bene, ciao. Allora. Quelle sane però, ciao. Sì. 120. Sì. Allora, i 5 euro a posto, quel ragazzo. Eh? I 5 euro a posto. Quale 5 euro? Chiddu chi vinni, ddu picciottu cu cioccolato. Ah, vabbè, ok. Ciao.